Haleluya. Ubutumwa bwiza bwatuvyayemo ibindi bintu nkuko bwavuzwe izuba rikumva, bwaravuzwe impemu zacu zirumva, budukuramo inyota y'isi, butumbereza imitima yacu kuhoraho. Yesu ashimwe cyane. Imitima yacu irarurumbiye Imana, dukunda Imana, dushaka Imana. Ico ndi gikorwa cy'ubutumwa bwiza. Ndakunda ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza n'ubushobozi bw'Imana buzanira wowe wese yizera agakiza. Rero mubwira abantu ubutumwa, abantu baranyotewe, abantu bariko banywa yandi mazi, abantu bari kuyandi mariba, abantu bariko barondera ibibazanira umunezero, abantu bariko barafekinga umunezero muri statut na selfie, abantu bariko baragerageza gufeza sambura ko baryohewe, ariko bwaca bakiyahura. Ubundi akavuga ngo ejo twari kume kandi yari karatwenga. Yego ntiyari karatwenga, yari plastic smile. Uravyumva? Bavyita kwitwengesha. Ariko iyo Yesu agutwengeje ntiharinda kuba hariho cloud, ntiharinda kuba hariho abantu, ntibirinda kuba bishushe, nta n'umudundo uba uriko uravuga, ariko mu nzu yawe urumva umunezero. Haleluya.